number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP ang Philippine Standard Time alas 12:45. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na udto po sa mga paraan tabay. O, gulat kayo, no? Bako si Ate Angel Mustaza na boses, ang sa indong nadangugun niya na pagkaudto. May tigduman lang po siya ngunyan, kaya ako po muna si Nicole Ann Gloriani ang sa indong makakaibahan para sa programang Iskaramusa. Two days na lang, mga Valentine's na. Wow! February 12 sa Sabado. February 14 na. Pero syempre, bago ang February 14, nagyanta muna ang Friday the 13th. Kaya mag-iingat mo muna sa aga. Nga di makaabot kitang 14. Syempre, sa ekonomiya kang sa tuyang nasyon. Ngunyan, ang topic na ngunyan, ihiras ko man sa Indo habang nagkapangudto syempre sa mga, mga magka-piriday-piday dyan. Ihiras ko man muna sa Indo kung ano ang mga pwede tang gibuhon sa Sabado in a budget-friendly price. Yaon digdi inot da pong pwedeng gibuhon kan mga pwede man syempre bako mga magkarelasyon ang Valentine's maga para sa gabus iyan, pwede man kay ibang barkada, ang magurang, ang pamilya, o pwede man na solo ka kung iyong trip mo sa buhay. Pwede man daangan ni tipid. Pwede man na mag-picnic in a park. Sana dai man kita mag-uran, may mga nabasa kitang mga forecast na baka da po mag-uran sa Sabado. Gari, gari, bitter man ang ang panahon. Abo pabilon sa mga magjowa-jowa dyan. Sana day man mag-uran, so kaya pwede man ka mag-picnic. Digdi sa Legazpi, dakol kita dyan sa Albay Park and Wildlife. Pwede dyan, kung ko man ma-experience nga dyan mag-picnic. Mga aren, share ko sa Indo. Or may mga free outdoor movie or film under the stars. Ganun may mga nabasa kita yung mga munisipyo or mga LGU na makondosir kay mga free movie showing o free film showing. Free film showing sa indang mga nasasakupan sa February 14. O pwede ka mo doon mag-join, pwede ka mo doon magbali. Magdarasa na kamo ki mga timuon, mga isnakan, may mga amamiso man bagay dyan ng mga churu-chichirya, ang araw kayan. Or explore free museums and art galleries. May mga, aram ko yung mga museum digdi sa Legazpi, Daraga, na pwedeng approve saran, pwede tang laugan. Pero may iba na may fee ata. Pero hababa man sana nga ni mahiling tang mga obra kang mga national artists o bilang suporta naman siya. Ngunya na Arts Month. Pwede man da po na sunset walk or art walk. Pero mas feasible digdi ang sunset walk. Dyan sa sa Bakakay, dakulon dyan. No, wala. Nakulin dyan na napapalibutan kita ki dagat. Kaya pwede dyan maglakaw-lakaw, sa baybay, habang may sunset, kapot mo ang kamot, kansa imong padaba, tapos nagpapalitan ka mo ki I love you, sa aspasale. Ano pa ba? Ang yaon digde. Self-photoshoot or photo walk sa may mga talent dyan sa pagpipicture. Pwede yan gibuhon kasi ito yung mga
O magpiriday na sana. Hindi na ako mabulol. Pero syempre, sa Valentine's Day, tig-isip tabaga, para lang iyan sa magpiriday, para lang iyan sa tigliligawan ko, sa crush ko. Pero, ano ba yan? Dari syempre, tawan-tama na pansin sa mga inot na nagpadaba sa satuya. Isa ba inot na nagpadaba sa satuya? Ang satuyang mga magurang. Pun ka nga, day pa nga na kita pigaaki. Gabi ng pagpadaba na ipigtao sa tuya. Kaya sa Sabado, tawan-taman sinda ki pag-onra, ki pagpadaba, o igwaman digdi may mga low budget na mga ano man po digdi, na mga things to do. Hindi ko na sabihin ko. Mga things to do sa Sabado. O pwede na po nindo sindang suratan ki letter, ki love letter, or maski ano lang. O pwede man da po ikaag na i-share ang sa indong favorite childhood memory. Kakuya ang favorite childhood memory ko sukang hinabol ako ni mama kichinilas. Pasawayon ako kang aki. Or thank them for specific sacrifices. Sa gabos na naging sakripisyo ninda para sa satuya, para sa indong mga aki. And tell them what you admire about them. Sa kuya na-admire ko man sa kuyang magurang sa indang pagiging strong and willful. Wow! Ayan, pagiging strong and willful na makapag-provide, syempre. And mapadakula man kaming maray. O, syempre, pwede man nagibuhon po nindo sa Sabado, kamo na ang magluto kang pangudtuhan, kang pamahawan, kang pamanggi. Pero, with a twist, ang lutoon da po nindo, so, favorite meal ninda. Ayan, sa muya, kung akong malutong pamahawan, mabakala akong tinapay. Tayo yan ang favorite ni Papang, breakfast. Nasasabay naman si Mama, yung muya ni Pa. Pagkaudto, syempre sira nito pagkaudto, pwede man na, ako na masaod, ako na luto, nga di mapafeel manindo. O, ang may tigitarang baga, a way through a man's heart is through his stomach. Pero bako man lang iyan sa mga lalaki nagagana. Sa gabos baga, maski baga ang babae na, naluloko man kang pagkaon na siram. Di ba girls? O, ano pa yan digde? Service day for them. Gari, pag nadamo gini ni Mama, tataraman ako kaniya, dapat gibol mo tayo yung tinara mo. Yan, nag-service day. Give them a break. Ika ang maglinig sa harong o maglinig ka sa harong. Wash the car. Wow, my car. Do the laundry o manlaba. Ilaban mo, masabay mo naman sa laban. So, mga ni mama mo, papa mo, mga labahan, kambilog na pamilya. And run errands for them. Parang act of service. Ngani. Kapatawan naman silang 2 days na day off. Day off sa trabaho, Sabado. Day off man syempre. Lang sinda, magpahingalo bong maghapon, mag-bed rot. Tiga sabi. Iba naman digde sa mga thoughtful but affordable, sa mga may kaya-kaya. May mga may mga budget. Pwede man po na bako lang sa pamilya or sa mga magurang, pwede man gibunin nindong magpiday, mini family date o mini date. Pwede man na sa cafe or coffee shops. May mga cafe baga po kita digding mga budget friendly below 100 pesos. And speaking of igwa dyan sa Bakakay ngunya na nagtitrend, naday ko pa na dudumanan kapag pirming tigpaplanong maduman pagkada Sabado, pirmi man mauran. Apo pagayod ako pa dumanon. Muya pagayod na ipa-develop na maray nga ni. So pinaka full blast ka nga farm na ito ang mamarakmakan ko. Pero magayon sa pictures, sa nangiling ko sa pictures, sa social media, dyan po baga sa Sula Bariw Integrated Farm. Ayan, nag-uso-uso mo yan sa Bakakay Albay. Guwaman dyan na, at Bakakay talagang Hello po, Sir Edwin.
Baka kayang mabibida ko tayo. Ang aram ko yung hometown ko. Ikaw man dyan sa Casa Simeon or Viento de Mar, Nakulunsyan. May igwaman na Panarayon Beach. Libre sa na Hindi Beach. Sugod Beach. Taraid, Tulong Barangay. Magsawa ka mo dyan kidagat. Pwede man baga. Igwaman digdi na make a photo slideshow. Pwede man na ipahiling mo sa inda privately. Ano na bagangon yan? Uso na bagangon yan ang Canva. May template na duman magkagka na lang na picture nindo or short video sa CapCut with music. Tapos play it during dinner or kung mo lang nindo hilingon pagkabanggi ngayag, imbes na movie. Or pwede man nindo i-post sa social media. May pahiling nindo ang pagpadaba nindo sa mga magurang, sa pamilya or sa karelasyon. Iga palan po kitang notice. May notice po palan kitang kunya na Valentine's Day. Pag February 15 kada po dinate, maghinala ka na. Isipon mo kung nata ka February 15 na pig date. February 14 Sabado, di ba? Kung di ka natawan na oras kang Sabado, maghapot-hapot ka na. Pero iyan ha, enjoy. The most important thing, syempre, is i-enjoy lang ang aldaw kan Valentine's. Baka man iyan paggararbuhan. Baka man iyan pa marahalan kung saan ka mo nagduman. Baka man iyan pa estetikan. Minsan kaya baga ngunyan ang relasyon ngunyan. Mas tigpa-prioritize na ang aesthetic feels. O kung sumagayon na mahiling sa social media, muya ko digdita. Pag sa picture magayon, i-share ko sa social media, di po ka magpa-pressure or magpaka-pressure dyan. Di ka magpaka-pressure sa kung anong pigadikta kang mga tao online na di mo dumidbid. Or sa mga trend online na makurupas man sana. I-celebrate na po ang Valentine's Day in our own cute, little, and romantic way. Ang kaipuhan lang, pinaka-importante is you made time. Amidst busy schedule, syempre may mga working persons pa kita dyan, mga workforce pa kita dyan na may work during Saturday. Kami, kunwari, may work pa during Saturday. Pero syempre, ang pagkataong oras, mas kidit na oras during Valentine's Day, may pahiling ang pagpadaba sa aldaw na ito is more than enough. Hindi man kay puwan maggastos ki sobra-sobra. O di man kay puwan na magpa-pressure ka na, no, kay puwan ta mag-date ngunyan, kay puwan ta ngunyan magluwas. Ta Valentine's, you can celebrate it in your own home, di ba? O pwede nindo siyang i-celebrar sa indong mga harong sa kusina, sa sala, mag-bonding, magtaong time. But it's still up to you, syempre, di ba? Tigisabi mi lang po, igisabi ko lang po, di po ka madagit. Sabi ko lang po na, di taman po kay puan magpa-pressure. Minsan, masyado nang nakafocus sa kung ano ang expected kang social media na, ay, ningiyam, pwede ngayon ining duwa. Madate ngayon, for sure ngayon sa ano. Ika ang magastos. Kung ano sana ang kaya, duman sana kita. Basta hali isa puso, udok sa puso. And akulon, bako man lang din Valentine's Day mo pwede maipahilingan sa imong pagpadaba sa imong karelasyon o sa imong pamilya. Kumbaga, bawi na lang. Basta sa Valentine's, may pwedeng taman giraray na we celebrate that day and we cherish that day with the person we love. O ayan, dangog na nindong mga tips ha. Dahil magpaka-pressure. Kung di kaya, o di naman sana kita sa simple. Mas simple nga, di mas magayon. Mga importante, ma-enjoy nindong duwa, ma-enjoy nindong pamilya, and maging memorable ang Valentine's Day 2026. And naabutan na po kita kan oras din pamamaaram. Thank you sa pagdangog sa 15 minutos na pagtiwa-tiwa mo dito. Kimadali. Salamat sa pasensya.
Sana, I can't wait to see your post sa mga friends ko sa Facebook and sa akong si Sayman na mahiling ang pag-share nindo kang pag-celebrate kang Valentine's Day. Ayan, ini po ang pang-Webes na edisyon kang Iskaramosa. Sa pangalan po ni Ate Angel and sa tech po si Kuya Nems Flora, social media si Kuya Jerome Nico Martinez and sa to yung mga intern from Cat College. Ako po Giraray, si Nicole Ann Gloriani ang sino nakaibahan sa pang-Webes na edisyon kan Iskaramosa. Salamat po sa pagantabay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,